Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kru seumangat keu bansa Aceh nyang na ban sikom donya. Jadi, di bak channel nyoe, lôn peugah ceurah beukah laju peue nyang ka teujadi nibak 4 Desember bunoe uroe di Banda Aceh, dan sikeup-sikeup daripada peumimpin-peumimpin nyang ka zalim, malah saat masa malah geuundang TNI untuk meuhal Lang masa-masa untuk merayakan 4 Desember, untuk mengibar bendera bintang buleuen. Nyoe nyang keudua kali ka teujadi Malik Mahmud geupeujiôh ngon bansa, ngon ureuëng-ureuëng nyang mantong meuseutia ngon peujuangan. Dari jiôh geujak u Banda Aceh. Geumeusapat droe, sidroe-droe sapat u Banda Aceh, geupeubloe manok, geupeubloe iték nyang hana sapeue na pih, nyang gasien u Banda Aceh deumi bendera bintang buleuen. Tapi, gobnyan geutem éh keudroe geuh, hana geupakoe, hana geudik na, bahkan hana geuhargai meubeuet. Pih nyoe dua kali ka teujadian. Beutatari mandum. Uroe nyan bak uroe peurdamaian Aceh, Malik Mahmud ék helikopter geuplueng daripada masa, geupeujiôh droe daripada rakyat. Nyoe nyang keudua kali. Malah uroe nyoe TNI nyang meuhalang, tiba-tiba deungon pakaian leungkap TNI meuhalang masa nyang trok keunan. Malik Mahmud geuplueng, geupeujiôh droe geuh ngon bansa Aceh nyang meuseutia keu peujuangan. Nyoe beutasadari mandum. Mungken saat nyoe rakyat bangkét meununtut bak Malik Mahmud peue ka geupeulaku ateueh Aceh uroe nyoe. Mungken nyoe ka saat. Uroe nyoe hana peureulée tademo lé mungken Jakarta, payah tademo Malik Mahmud ilée. Uroe nyoe deuh Malik Mahmud ka beurkhianat keu Aceh. Payah talakée peurtanggongjawaban bak Malik Mahmud meunyoe jinoe. Nyoe saboh bukti nyang teujadi nyoe keudua kali. Hana yum, hana yum rakyat meubeuet pih. Ideh mangat upa-upa keudroe lam ligoe. Geumeunyanyi ateueh darah bansa uroe nyoe. Geumeuseunang-seunang ateueh darah bansa Aceh. Geumeuseunang-seunang ateueh darah syuhada di bumoe Aceh. Uroe nyoe jeulaih. Seuharôh jih geubri saboh peunghargaan mantong deungon dari jiôh ijak aneuëk bansa uroe nyoe keunan ijak keunan bagat nyan harôh jih geumeurumpok. Bék malah geuyue hadang. Uroe nyoe bukti. Na bukti uroe nyoe hadangan teuntra trok meuyue-yue keunan untuk hadang masa. Bék leupah itamong keunan lam meuligoe wali. Ci teumike, wahai bansa Aceh, nyang teujadi di bumoe Aceh uroe nyoe ka. Patéh nyang geupeugah nyan, nyang geupeugah Malik Mahmud nyan hana beupatéh lé, keu hana kupatéh lé meulimong uroe nyoe pih. Sakét até ku meunyoe dari jiôh hana yum ureuëng jak laju lagée nyan, sakét até ku, that brat beungéh ku. Hana itamong menikmati ureuëng-ureuëng nyang jak-jak nyan lom keunikmatan, nyang keuh Malik Mahmud nyang dapat nikmati. Istana ka na pat duek hana rumoh biraya, hana maté siat teuk. Ai teuh peugah maté keudeh mé lagée-lagée nyan. Meuribée ureuëng maté di Aceh cuma droe jih nikmati sidroe di Aceh. Mungken droe nyoe ka rasa kupeugah haba bacut. Bahkan na leubeh gata bak lôn teumarot uroe nyoe nyang hadir. Daripada rakan-rakan lôn nyang na hadir, leubeh gata bak lôn teumarot. Nyan ban beungéh ka. Hana hareuga ubé u. Malik Mahmud nyang peungeuet bansa Aceh uroe nyoe. Mungken beutôi lagée geupeugah lé Yusra Habib Abdul Ghani. Uroe nyoe 100% nyang Yusra Habib Abdul Ghani peugah, 100% ka beutôi. Ka lôn peubeutôi bak malam nyoe, 100% nyang Yusra Habib Abdul Ghani peugah, 100% ka lôn peubeutôi malam nyoe. Berarti Malik Mahmud nyang khianat keu Aceh. Jeulaih ka deuh. Sakét até teuh. Meuribée ureuëng maté di Aceh. Bak geupeujuang nanggroe Aceh nyoe. Tapi ngon sidroe ureuëng khianat uroe nyoe reuloh Aceh biana. Pantasan saboh-saboh ureuëng nyang teulibat lam peujuangan geusingkirkan, geusingkirkan. Teunyata rupa jih nyan misi jih. Nyang meulawan maju geusingkir-singkir. Teusingkir Bakhtiar Abdullah. Teusingkir Nurdin Abdul Rahman. Saboh-saboh, saboh-saboh nyang peurunding nyang singkirkan, singkirkan. Nyang tujuan rupa jih nyoe tujuan uroe nyoe. Peugah ureuëng jih brok, ureuëng jih hana beutôi, ureuëng jih meulawan. Rupa jih nyoe misi uroe nyoe. Uroe nyoe ka deuh. Uroe jih tapeugah Bakhtiar Abdullah, Bang Bakhtiar hana beutôi. Meunan cit nyang laén nyang teulibat lam perundingan, rupa jih nyoe misi daripada Malik Mahmud. Singkirkan saboh-saboh perundingan jak jeuet peugah peue nyang galak ateueh bumoe Aceh. Uroe nyoe ka teujadi bahaya bansa Aceh, bansa meuadat, bansa mulia. Ka lahé uroe nyoe. Ka deuh. Inoe mantong lôn akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.